Awa mulo kato kadibuka, batang kayu tumbuh di laman, batuang mati tersapi di dalam ikulak. Anak menangi tapi jak jawi nenai, rasuk barasuk di bumi dia telangi. Anta ko ijuk ke mati suri, anta ko banian, anta serak sawah mati di dalam kaki jawi. Katibo pulo jo ambo balik lema ipin padole kesempatan anak ini ko Rabak gitar kana moyo. Untung ko isu le ado kesempatan jo katu. Ajo biola bagai kita gesek. Terima kasih banyak kepada sana analis setia jo bau kami ipin official. Di channelku masana. Terima kasih malah subscribe. Terima kasih nalama like. Terima kasih banyak ya. Nalama lonceng teng. Oh Tuhan. Ambo sapu dusana parantau Minang, nandi NTT, nandi Sulawesi, Papua, Kalimantan, Jawa, Sumatera, Malaysia nan tak katingga do mabagian. Ajolin Nur di Kuala Lumpur, Pak Wahyudi ketua Ikatan Perantau Minang di Kuala Lumpur kasadonyo. Ikatan Persatuan Perantau Minang di masa Jawa Barat di luar negara, di Tibet, Maroko, Swiss, Indonesia, Arab Saudi, Amerika, Australia, Eropa, Rusia, di Jepang, bentuk itu yo. Nan sadang duduk, nan sadang makan, nan sadang minum, nan sadang minum teh talu kesadonyo masanae. Kini ko kaniyo la tadanga pulo de kito ado demonstrasi la turun ke jalan mahasiswa jo mahasiswi wasarato jo pelajar mapae. Aba demonstrasi dusana gitu di kampus le kasadonyo. Nang gadang nang kete alma mater kasadonyo matuane. Mahasiswa cendrawasih lah turun ke jalan, bantu tuyunan di Maluku, di Sulawesi. Bantu tuyu mahasiswa Kalimantan Barat, Timur, Basarato, Lejo Utara, lah turun ke sadonyo. Bantu tuyu mahasiswa Namarado di Jawa Timur, Jawa Barat, Basarato, Lejo Jawa, Kenya. Dan di Jakarta ndak ketinggal ada bagian. Dan di Sumatera bentuk tuju. Bentuk tuju demonstrasi mahasiswa Aceh, Medan, Sumatera Utara, Sumatera Barat, Jambi, Sumatera Selatan, Lampung, di Sabujo. Kalau turun leka jalan leka sadonyo. Akibat daripada demonstrasi ko, ialah paca kacau lah sebagian, lah tabaka oto lah sebagian. Ada nang sakit kena toko, ada puluh nang laba pulang ke rahmatullah. Kalau kita cari di dalam lepadionyo masanai. Apo bana le tuntutan kok ciku bana demonstrasi. Ada ndak kesesuaian antara peraturan nanado do mabagian. Ada kesenjangan, ada ketempangan.
Harapan kita bersama-sama kok dapet pemerintah sanang, kita rakyat pun sanang. Oh, pemerintah bahagia, rakyat pun bahagia mama. Oh, pemerintah mendapet, rakyat pun mendapet. Telagak sampuro cana talawi, janam paraka sapara balabawa, namaraka tang saca tamalabawa, maraka jada pala para pana maraka pada baru bulu bahasa uturuk para penembram. Sikim barakun barang juru barak baru berapa? Laga janara apa saka janara pana talawa. Akibat lep daripada demonstrasi ko, kalau kita caliak situasi matuanai, yo batu tuik matu kita mabagian. Kalau kita caliak situasi demo antara mahasiswa yo polisi mamae, ado nang kanai toko, ado nang kanai antam, ado nang kanai pijak, ado nang kanai antuan mabagian. Sampai ke tempat ibadah di Kajayu, sampai kamu saji di Kajayu, apa warna lesalah kami mapai. Baadek sampai rupo ikowana, kami hanya menyalurkan aspirasi, kami hanya berunjuk rasa mapai. Itu makonyo ambola pakai helm rupo iko mapae takui ambola kane toko pulo rupo iko. Hello polisi. Hey! Takui ambola kane tembak pulo mapae. Ibu lah kita, kasihanlah kita ke mahasiswa, ke mahasiswi nang badara-dara, ke mahasiswa nang kene toko. Ibu lah kita ke mahasiswa nang kene antam apa. Usah di toko yo kami apa. Indak do kata itong barana masuk ke dalam ambulan. Indak do kata itong barana masuk ke rumah sakit. Indak kata itong barana masuk ke dalam IGD mapai. Ado nang patah, ado nang takili, ado nang patah batang hidungnya mapai. Ado nang cungak sando kaniangnya. Aduh nambah pulang ke rahmatullah mapai. Pasan terakhir balik kepada ibu bapak kami yo nandi ate. Mari kita lesano menjelasaikan juga kalau dingin. Pokok mahasiswa turunkan emosi dulu. Turunkan dulu emosi. Pokok pemerintah turunkan puluh emosi. Ojo kapalo dingin kita selesaikan mapai. Kalau memang iyo ada kesenjangan, jo ketempangan rupo iko mapai. Ndak ado karuh, ndak kayani, ndak ado kusui, ndak kasalasai. Kepada Bapak Ketua DPR, jo wakilnya basaratul jo jajarannya, sampaikanlah aspirasi kami rakyat ketek komapae, jan kami pulo nan dibantah.
Ajan kami pulunan diari mapae, ajan kami pulunan dituduh mapae, ajan kami pulunan dibunuh mapae. Sampai di siku dulu rabab gitar. Kok kari kece ambu, kok salah penyampaian ambu, mau diminta mapae. Oh ampunan labi, maklunkan ambo manusia biasa, maklunkan ambo orang banyak salah mapai.